Bol kéla saiyóre añára fun gorí, bol kéla saiyóre enjoy gorí. Fuawáre yó zodi endilla gorí tíya garái dile, fuawáye honó jinis hásil gorí faribó né? Bol kéla sai faribó né? Aññí meçitere tíyayi, aññí dekír, aññí usol de tollai. Zennó gura bacca asé, íba tó niso. Íba dhoóñror fisó, dhoóñrore siriyóre honó de sai faribó né? Tohón añárattún equity, ekku fuainda no, tar level. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya zator fikir ekkán loiyaré, oinno honó moksud sára gorí. Cukkubar dinolla, cukkubar din beina mucora icara solibó en hoi cukkubar dinolla sefaris thaim uggúa bair gorí. Onora eçé aiyón de yián bicí ekkán uñca ham. Kiyólla uñca ham en hoté de kile, añára zehón ehón dec sára, tos sára, gór sára banai félaiye. Tákonor fore añárattú nizor dec, nizor górbari, nizor arafara, biyakkilin tákonor fore yó añáráre biyakkilin sára banaiyaré aziya arekzonor górot, arekzonor hácot, gorba banaiyók, arek dóronor mozulum banaiyók, dukkíta banaiyók, añáráre banai sárhar gorí félaiye. Ei sárhar goijjé de cúdu aññí ekzon, duizon, ek femili, dui femili no. Fura uggúa Rohingya zati, zennó niki 40 lak lóti around decot de bidecot bekkúa milaiyaré asé. Etor uggúa zatare sáhar nahár gorí félaiye. E jinis ennánor fikir loiyaré aziya onora ennán tuai dui ehór mocuwara goríban, dui ehór hotá fúniban, en goríyeré kissú cómoi niyalai aiccó de ennanolla buli onoráre hás gorí beca beci cúkuriya. Hoitó gile añára foila sáñtor mazé añára Bormar decóitta hoi dabi gorí né no gorí? Bormar decóittar age añára Myanmar citizenship or age añára uggúa ida global citizenship. Añára ida duniyair uggúa decóitta. Foila sáñtot añára ida ki? Duniyair decóitta, duniyair ennánor mazé tákoiya manúic. Yar fore aiccé de dec zehón zagaré hissá hissá zehón bák goré, añára fararé uddá bák gorí zano né? Fuk fara, fosim fara, doin fara, utor fara, mazor fara, engori fara bák gorí. Duniyairé zehón endilla hissá hissá goijjé, hóde añára Bormát foijjí de tollai, añárar zormo Bormát óiye de tollai, añárar ancestral zetará accíl, búbua, dibang, singsa ókkol zetará niki añára ói aiccí, tará añárar de elaka Borma accíl, Bormát óiye de tolla buli añára Bormar citizen. Bormar decóitta hoiyaré añára ki gorí de mani loi. Aññí bekkún eçé asé de bekkún añáttu bare boicí dhoóñr ustad ókkol bekkún bicí hoibó, ehón eddur lamba gorí no hoiyó. Foila sáñtor mazé añára aziya eçé boiyónor moksud óiye de cúdu mattro nizor dec hárái félaiye de dec, tosnos gorí félaiye de dec, ennánor mazé nize keéngorí abar wafes zai faijjúm, eçé bosóti gorí faijjúm, yián. Hoitó gile aziya añára zodi global citizenship zodi noóitam, global citizen zodi noóitam, duniyair uggúa zodi, duniyait táki de zodi manúic noóitam bóliyaré, añára aziya Bangladece yó zaga nodito, eze gorba hísafe ók, meheman hísafe óilok, ze honó surote añáráre Bangladece yó zaga nodito. Oinno oinno dece yó no matito. Tóile añára as a human being, añárar human being e surote ar uggúa global citizenship, global citizen ókkol hísafe añáráre oinno oinno dece, oinno oinno decóttun, oinno oinno sorkarottun zedún duniyair mazé existent human being asé, existent president ókkol asé, in beggúnottún global citizenship, global citizen hísafe añáráre basai lon, añárar hók añáráre wafes firai loi don, in óilde hár uggúa global citizen aró añárar dhoilla zedún asé. Refugee no, añáráre to FDMN, otóba refugee, SDMN hoilé a part of refugee, ek dóronor uggúa refugee. Furussaf refugee noóile añára ek saidor uggúa refugee. Tóile zedún duniyair mazé foran loi basi asé de human being asé, únoré yó global citizen hoó. Tóile tará zendilla, taráttu zedún hók asé, tará zedún hók fa duniyainor uore, edún hók don hár uggúa duniyait táke de insanottún zimma ói zagói, kiyán hoódde tará responsible ói zagói, hár uggúa de tará dukkót fori giyói dukita ókkolore basai lon, taráre modot saájjo goron. Hár uggúa insanore human right equality gorí don. Duwá cóbdo asé Ingrazi lofzor mazé, hoódde uggúa óilde equality ar uggúa óilde equity. Duiyán jinis. Zorurotor ottór mazé equality no diyaré equity diya foré. Añára bekkúnun, bekkún añára bol kéla saitó zaide e dóronor manúic asé, eçé bekkúne bol kéla dekíyo, añára gura halíyo saitó gilam, dhoóñre baadíyo sai, arzu gorí decót, dece dece foillé, fara fara foillé, thone thone foillé, endilla añára bol kéla zaiyóre sai. Bol kéla saibar cómot mazé añára fúañti hátot gorí gura gara añárar fuain cúain asé de, ine loi zai né náki no loi zai? Añára zendilla tiyai, añára dhoóñr gún zendilla tiyaiyóre bol kélaré saiyóre observe gorí, bol kéla saiyóre añára fun gorí, bol kéla saiyóre enjoy gorí. Fuawáre yó zodi endilla gorí tiya garái dile, fuawáye honó jinis hásil gorí faribó né? Bol kéla sai faribó né? Aññí meçit ere tiyaiyí, aññí dekír, aññí usol de tollai. Zennó gura bacca asé, íba tor nico. Íba dhoóñror fiso, dhoóñrore siriyóre honó de sai faribó né? Tohón añárattún equity, ekku fuainda no. Tar level taré tuli diyaré, saábon na no zimma. Duwá lofzo asé, ekkán óilde equality, ar uggúa óilde equity. Equality hoiyé, ibá óilde nyitu nyimya myatamu. Ekku fuainna. Keén de? Ekku fuainna, ekku fuainna tohón thani lamba gora no za. Íbare keén gora foré, tolottún kessú fasa wagaira di diyóre fuan gora di, fuan gora foré. Tohón fasa diyóre fuan gora foré de íbare hoó de equity. Añárar koum, añárar Ruáingga zati, añárattún zonosokti, amor cokti, ostoro ókkolor cokti, añárar elómor cokti komzur tákonor zoriya, zetará cokti ola asé, tará muúntu zaigói añáráre hoçé diyé giya. Bekkún añára yó duniyair zennó niki, duniyaire observe gorí, duniyair mazé táki, duniyair enjoyment zennán gorí faitam, duniyair loi ekkán kúci zennán gorí faitam, ennán saiyóre kúci ói no fare fán, bol ola ókkole dhoóñr dhoóñr zetará asé, tará muúntu giyé goi, añáráre fisóttu félai di félai. Tain tóile ar baki zetará asé, citizen, global citizen, oinno añára baade, taráttun añára tolottún fasa lagai di, thema ókkol lagai di, taráttun tarár fuainna goríyaré, añára yó duniyair moza zedún asé, idúnore taste gorí faribállai, taráttun nisottún kessú lagai don, taráttun yó zorurot. Ebar baikká gorí hoitó sailé, añára bóle uggúa global citizen otóba ze honó ekkán national citizen zodi óito sai, dóite gile añárattún fañssán jinis bicí zoruri. Añára decóitta boni otóba duniyar decót, duniyat tákoiya manúic boni otóba ze honó ekkán